Halo. Akan lai jadi Uda bali di Gemilang tu, nak? Tai, ko Uda di Gemilang ini, aku Uda pacik casing-nyo. Ai, segalo lengkap tu mah, dari aksesoris sampai yang premium. Ayolah. Ayolah, ayolah. Eh, Da. Dut. Ma, Da? Kau bali casing tadi, ah? Oh, iyo. Kau siap bali handphone tadi mah? Oh. Eh, ngopi lah. Ngopi? Ngopi. Ado kopi lamak situ, ah. Serius? Lah, harus mancubo Uda tu kopi. Lah. Ya. Ah, ya. Tunggu dulu lah. Halo. Hah, tu ka ma lo Uda lai tu? Pulang lai. Arah pulang, situ belok tu doh. Iyo, pai ngopi sabanta. Eh, ado pai ngopi-ngopi doh. Pulang. Hah? Sia? Bini suruah pulang doh, nah. Santai doh, dak ka tahu gitu doh. Lah, lah. Tahu nyo baku, nah. Dak ka tahu gitu doh, coba. Pakai GPS dah, pi, ah. Ba-GPS. Pulang, nak.